How to download template នៅ ក្នុង Excel ហើយ សូម កុំភ្លេច ចុច subscribe ចំពោះ channel របស់ ខ្ញុំ បាទ បើ លោក អ្នក ពុំ មាន account YouTube ឬ ក៏ មាន តែ account Gmail លោក អ្នក អាច ចូល sign in មាន account sign in លោក អ្នក ដែល ចង់ subscribe តែ អត់ មាន account Gmail ប៉ុន្តែ មិន អាច subscribe បាន ទេ តើ តែ បង្កើត account Gmail ហើយ រួច sign in ទៅ ក្នុង YouTube អញ្ចឹង លោក អ្នក ចូល ទៅ ក្នុង www.youtube.com នេះហើយចូលយក Gmail sign in ចូលក្នុងនេះហើយបន្ទាប់ពី sign in ហើយលោកអ្នកវាយ search ឈ្មោះ សំ ចម្រើន channel អញ្ចឹងទៅវាយអក្សរនេះទៅលោកអ្នកនឹងឃើញ ឈ្មោះ ខ្ញុំ ឬក៏ video ខ្ញុំ រួច ចុច លើ ឈ្មោះ នេះ ចុច លើ ឈ្មោះ នេះ ទៅ នៅ លើ អេក្រង់ អញ្ចឹង លោកអ្នក អាច រក ឃើញ ដើម្បី subscribe ចឹងរបៀប subscribe លោកអ្នក អាច ជួយ subscribe នឹង ដើម្បី បាន video ថ្មី ថ្មី បាទ អញ្ចឹង កុំ ឲ្យ ខាត់ ពេល យូរ ចូល ទៅ ក្នុង Excel តែ ម្ដង template វា ជា គំរូ មួយ សម្រាប់ យើង ក្នុង ការ ដែល យើង ចង់ ធ្វើ ការ ងារ ផ្សេង ផ្សេង ដែល ពុំ មាន ផ្នត់ គំនិត ឬ ក៏ យើង សញ្ញ គំនិត នៅ ក្នុង ការ ដែល យក រក ជា ពិសេស គឺ ការ រក ធ្វើ ជា invoice ការ ធ្វើ ជា ផែន ការ ណា វិក័យប័ត្រ ផែន ការ ឬក៏ តារាង នៃ ផ្សេង ផ្សេង តាក់ទង ជាមួយ នឹង សកម្មភាព ប្រចាំ ថ្ងៃ ឯង គឺ យើង អាច យក មក បាន ដែរ នៅ ក្នុង template នៃ Microsoft Excel អញ្ចឹង ចូល ទៅ ក្នុង ដើម្បី រក ទៅ នឹង Microsoft Excel លោក អ្នក ចូល ទៅ ក្នុង file រួច ហើយ ចូល open new នេះ អញ្ចឹង ត្រង់ new មាន template 2 ប្រភេទ ដែល បែងចែក ជា 2 ចំណុច ទី 1 គឺ យើង available template ចំណុច ទី 2 office.com template អញ្ចឹង ត្រង់ ចំណុច 2 នេះ គឺ វា ខុស គ្នា ត្រង់ ថា available template នេះ វា មាន នៅ ក្នុង computer យើង តែ ម្ដង វា មាន គំរូ មក ស្រាប់ នៅ ពេល ដែល យើង ដំឡើង កម្មវិធី ហ្នឹង វា មាន ស្រាប់ យើង អាច បើក ចូល មើល បាន ហើយ សម្រាប់ office.com template នេះ គឺ ជា template ដែល យើង អាច download បាន ពី ក្នុង internet តាម រយៈ office.com អញ្ចឹង office.com វា provide វា ផ្ដល់ ឲ្យ template ជា ច្រើន ផ្សេង ទៀត សម្រាប់ យើង នៅ ក្នុង ការ ដែល យើង ស្វែង រក អញ្ចឹង សម្រាប់ បងប្អូន ដែល មាន គំនិត ចង់ ស្រាវ ជ្រាវ ឬ ក៏ ចង់ ធ្វើ កិច្ច ការ ផ្សេង ផ្សេង ដែល ខ្វះ គំនិត បន្ថែម អញ្ចឹង យើង ត្រូវ ការ ជំនួយ បន្ថែម នោះ គឺ យើង ចូល ទៅ ក្នុង template ហ្នឹង ដើម្បី ស្វែង រក ចំណុច ទី 1 នេះ និយាយ ពី analyze និយាយ ពី annual និយាយ ពី asset ការ គ្រប់ គ្រង ទ្រព្យ ការ គ្រប់ គ្រង សៀវភៅ និយាយ budget ការ ធ្វើ ផែន ការ ថវិកា តាក់ទង នឹង អាជីវកម្ម តាក់ទង ជាមួយ នឹង calculator ណា calendar ផ្សេង ផ្សេង chart design chart អី យើង ប្របាក ក្នុង ការ design ក៏ យើង អាច download ពី នឹង ដែរ មួយ ទៀត form នេះ ការ គ្រប់ គ្រង សន្និធិ ការ គ្រប់ គ្រង មាន វិក័យប័ត្រ ការ ធ្វើ បញ្ជី មាន ផែន ការ ប្រចាំ ឆ្នាំ មាន កដាស់ មាន schedule ឲ្យ ផ្សេង ផ្សេង ហ្នឹង និង ផែន ការ planner and tracker មាន plan ជាមួយ នឹង ការ តាម ដាន សកម្មភាព ហ្នឹង មាន ផែន ការ នៅ ការ តាម ដាន សកម្មភាព និង profit and loss នេះ សត្វ តែ ជា ទម្រង់ នៃ template ដែល គេ បាន ផ្ដល់ ឲ្យ យើង យើង អាច download មក បាន គ្រប់ ហ្នឹង នៃ template recently មាន template ឲ្យ kitchen remove នេះ មាន network calculation ការ ទម្រង់ នៃ template ដែល យើង គណនា ឃើញ ចំណេញ ខាត នេះ family budget plan នេះ កន្លង មក ខ្ញុំ បាន download ចូល ទៅ home វិញ នេះ template sample template ដែល មាន ឲ្យ ខ្លះ នៅ ក្នុង ហ្នឹង building statement នេះ blood pressure tracker ទាំង អស់ ណា សិត ដែល យើង អាច បង្កើត បាន ចុច create អញ្ចឹង បើក ដូច បើក ទៅ លើ ឯកសារ ថ្មី ដូច គ្នា នេះ ការ តាម ដាន សុខភាព ណា ការ តាម ដាន សុខភាព និង ការ ពិនិត្យ ឈាម ក្នុង នឹង មាន ឯ ខ្លាំង នេះ systolic នេះ diastolic នេះ pressure lab នេះ សិត ទៅ ជា គំរូ ដែល យើង អាច download មក បាន អញ្ចឹង ដើម្បី រក template យើង ចុច file
bằng hai bị backstage view cho nhú rồi chờ đợi lúc này ai mơ ta lơ tầm rộng này bạc chật mùi chẳng ai chô ta khả năng máu miền tầm rộng này bạc chật đây thảo ca làm bây chọn bán lúc này ai cho family bạc chật này rồi hơi marketing plan bạc chật này business trip bạc chật tầm rộng thảo ca đầm nái cầm san này cầm rộng thảo ca miền tạo cái cao và mán đây chúng nói đây sầm khăn nó cứ cái miên rupa môn nằm bấy kẹ nì ở dương tạm đòn nhưng mà chua thật nông nắng à tình ấy dương ai thay bán đây chúng luôn tập rác đây chúng luôn về vì lì màu ngấy à nó chỉ cầm đất mũi xem mẹ bóng bôn đi đi chỉ chúng luôn để cái bàn kẹ nì à cái bàn kẹ nì à cost of trip miên cùng rung cùng nụ sạp chẳng dương ai hay print ban dương ai edit ấy cài đầm rơi tịt túi rút print dương ai print mới print preview mới full đem đón dương ai nhập cho hãy tịt túi làm bây giờ về đi tới thông tính rút print giờ đem đón asset annual industry mới inventory để download inventory với cả group chrome network cho nên card equipment inventory list inventory list physical condition financial statement mean a class asset location nên nè make model nè hãy chia chung lại để dùng ai xoài ra bàn và sẽ được ai download bàn đơn xíu lúc đó đơn xíu để những ai download thì chỗ thì dọa mà xem tiết inventory mình dạy vì inventory management hay inventory list product price kitchen model này fix này bull purchase depreciation này quarterly sale report quarterly sale report adventure work frame discount này miễn nó sẽ tới chỉ template để dương ai download cho mà prà bàn thì tôi tới ở cái lòng mà để nhầm thua cá cái lòng mà để nhầm bấm pin càng nghỉ nút cứ bị lắc nhầm miễn là rầm tha bà ba trong cả xoay đó cũng rú cua đi dạng cua thua cá riệp chom rồi bài ca cua riệp chom tùm rung này ca cực cường ai cái xa rồi có văn rồi có ai xem xến vì miên ca lùm bà hay bật tọc bị nhóm bán sao chứ mua thì dạ cao ai móc cổ sân kết khuyên thà nực nóng nóng vì miên cùng rú template ở dưới ai dọc một bị nịch bán dọc một cái đầm rơi tàm ở vậy để dưỡng miên thì dạ sẽ đáy chất dân ai châu tới ta bị thi sản năng ai để dưỡng châu tới nông phá cho nhú hay download raw ai cái ra thằng ngọt nâng nhằm download mà trả nên profit and loss weekly travel hay mới tiết planner and tracker này dân ai download trong loại niềm mũi hay cho máu này planner hay ngày weekly meal planner breakfast lunch dinner snack miền ấy ngày chăn miền những ai cay máu đó monthly weekly activity planner đại ngày chăn thử ấy activity thì mui thì pi thì bay máu ta mà vậy để dân chọn track nâng cay đầm rơi ra tạm và phết để dân chọn bàn ba để cho nên tại thôn chuẩn mùi nâng cao prapra template và nế cứ kết thả lũ nế ai cho tôi vô bán hơi ai download bàn vô mà prapra bà xong một cùng.